Oi, Mila. Apo? Kau ni marah pula. Kau tu cubolah bantu aku. Eh? Gawe kau lah aku yang ngerjoinnyo. Cubolah. Aku gawe, aku dari bangun pagi, aku lah nyuci. Sudah tu aku lah ngelap. Sudah tu gosok-gosok aku jugo. Kau apo? Nah, itu memang gawe abah nian, nak diapo? Gawe aku lah banyak, mano nak masak, nunggu mamang sayur, ngantar budak sekolah. Nolongnyo abah pulo, apo gawe coba? Kalau kau dak nolong, dak dapat nasi kau. Ya, biaso itu kan gawe abah nian, memang gawe lanang itu. Hei, kau ni. Kau tu lah, pulang bantu dikit ni dah. Nah, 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 nah. Nah, ngomong, ngomong. Nah, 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 bebala lagi duo laki bini ni. Wong lain tu kalu nak berebutan di kamar. Kamu beduo ni tengah jalan mak ini, malu dijingok tetanggo. Dari tembokan tu lah tedengar suaro kamu ni. Kamu ni nak jadi apo ni, duo laki bini? Bukan rebut masalah apo ni, ni? Mak mano cerito? Ini dio, Pak RT. Aku tu minta tolong samo dio ni, ye dak? Apo gawe aku tu tolong dijingok be jadilah. Aku nyuci sudah. Aku nggosok sudah. Sudah tu aku lah ngelap-ngelap jugo sudah. Dio idak galak nak nengok inyo bae lah aku. Bener pulo. Segalo gawe laki tu nak direwangi. Apo dio tadi? Banyak, Pak RT, nyuci, nyuci, ngelap, ngelap, gosok, gosok, rewangi laki tu. Kau tu mak mano? Itu memang gawe dio nian, Pak RT. Gawe aku ni lah banyak, Pak RT. Lah masak. Mana nunggui mamang tukang sayur yang tersayang itu, yang datang tiap hari ke rumah ngantar anak sekolah. Dia nak minta tolong di pulo nyuci, ngelap, gosok. Nah, itu memang gawe dio, gawe aku, gawe aku dewek, gawe dio, gawe dio dewek. Nah. Balik be, balik. Kamu selesaike gawe tu. Jangan bebalah lagi. Ya. Malu. Balik, jangan ribut lagi ya. Balik be. Malu, malu, malu. Dik, dik, urusan dulu Pak RT itu. Dicelep, dicuci, digesek, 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 diusap-usap, diterawang, iko batu, bukan sembarang batu, iko batu ningru, keno kening palak biru. Nah, kondangan ini tempat Kak Cek Nuncik ni. Bukan nak nyingok tetanggo ni, biaso beributan pagi-pagi. Tengah jalan lah beributan. Lagi kalu beributan lagi. Nang ini namonyo badar emas. Wah, mantap. Ini badar emas. Ado lagi badar besi. Sikok lagi ini yang bahayo ni, badar sikok ni. Pacak dionyo nabok orang ni. Batu Bang Badarudin. Nih, Badarudin punyo ni. Tahun 46, jam 4 balik jam 6 kemarin dapat. Boleh lah nak milih-milih sini nih. Assalamualaikum. Idak kondangan tempat Kak Cek Nuncik kalu apo kamu minggu ni? Cak katik persiapan. Kami dak diundang, Pak RT. Oh, itu. Nah, ini apo dio ceritonyo ni? Nah, ini dio, Pak RT, gawe dio katonyo nyuci, ngelap tu apo dio bengep, dak tau lah apo dio ini lah gawe dio di rumah. Katonyo nak minta tolong itu. Eh, aku tolong. Banyak, Pak RT, gawe lain. Nah, inilah gawe dio. Iyo, Pak RT. Pak RT boleh lah nak milih yang jadi. Apo yang mentah ni? Oi, kiro tadi gawe rumah tanggo.